Anŭn mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀuôn sang ta, kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi čun. Tui ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, Hoa Kỳ kêu gọi kơ tơlơi chính phủ Việt Nam kiăng kơ tơlơi ngă hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng anăm kơhmal, laih dơ̆ng kiăng pơdjai kơ mơnuih pô djă bruă kơ tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih ôh. Tui anŭn ñu lĕ. Yua anŭn ih ƀuh yua hơget kơ Hoa Kỳ lĕ ñu quan tâm kơ lŏn čar Việt Nam, laih dơ̆ng ñu hiư̆m pă, tlâo čô luật sư Việt Nam dưi đuaĭ čar Mi tơlơi. Tui ih ƀuh anai hiư̆m pă. Kơ yua dah anŭn Mi ñu mâo sĭ sĭ ñu mâo luật ñu laih. Hơdră ñu laih, hơdră ñu djŏ sa sĭ Việt Nam ôh. Lăm čih tar ƀar anai anŭn, tui pia anŭn Hoa Kỳ đề ra čih luật nhân quyền. Luật ñu pia anŭn dŭm pluh luật mơ̆n anŭn. Ñu 40 dŭm luật. 50 dŭm luật. Săn Việt Nam anŭn, sĭ sĭ Việt Nam, tập trung Việt Nam anai, sĭ sĭ Việt Nam lu vi phạm. Sĭ sĭ mrô anai ôh. Sĭ sĭ ênuk Obama mơ̆ dih ƀuh anŭn năm 2016. Sĭ sĭ ñu đưa ra luật Magnitsky hlơi pô soh. Ñu srăng đóng băng. Luật Magnitsky. Magnitsky. Ñu đóng băng sĭ sĭ ñu băng tài khoản. Anŭn ñu pia anŭn tài khoản hlăm thế giới. Thế giới anŭn. Laih anŭn jih jang phung mă bruă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu pia anŭn mơ̆ dưi nao čar tlâo. Sĭ nước ngoài. Anŭn truh kơ, dih ƀuh anŭn truh kơ thŭn năm, sĭ sĭ ñu pia anŭn laih anŭn Siu Xuân, vụ Siu Xuân lĕ, lĕ vụ sĭ sĭ ñu djai djai ñu linh mục hĕ, mục sư hĕ, kơ ƀơi Gia Lai anŭn, Kon Tum anŭn. Sĭ sĭ ñu pia anŭn arăng brơi ñu anŭn luật CPC. Lĕ luật CPC lĕ anŭn tơ truh kơ mrô anai sĭ ngày mùng 8, ngày mùng 7 tháng, 7 tháng 8, tháng 7 anŭn dih anŭn sĭ sĭ ñu vi phạm luật. Ñu pia mă 39 čô phung Yuan či pơña ƀă anai dih anŭn. Mơ̆ đôl Hoa Kỳ ñu rút yơh ñu, mơ̆ gĕ em thŏ kơ ñu pia anŭn bảo an Liên Hợp Quốc với tư cách là ñu pia anŭn không thường trực anŭn. Anŭn tơ ƀuh anai ñu áp đặt lu, sĭ sĭ bà Phạm Thu Hằng ñu lĕ anŭn Hoa Kỳ đánh giá ñu pia anŭn Việt Nam anŭn dŏ nhân quyền về tôn giáo anai lĕ không rõ ràng, không minh bạch. Truh anai ñu ƀuh yơh. Săn hăng Mi anŭn hŏ, ñu dưi mơ̆ ñu plĕč dar tơ hăng Đêga tơ mơ̆ khua mua jing jai. Anŭn Đêga tơ anai ta lăng tơlơi ñu ngă. Lu arăng đấu tranh djŏ jăn Đêga tơ ôh. Hlăm Yuan ñu msĕ mơ̆. Msĕ sĭ mrô anai ñu pia anŭn ñu luật ñu brơi anŭn luật ñu pia thay đổi biển số xe. Tơ anŭn. Sĭ ngă ñu brơi chính chủ, brơi anăn ñu lĕ anŭn đĭ anŭn mơ̆. Tơlơi anai Yuan ñu phản ánh mă ai tơlơi anai. Pơ anăp Đêga tơ anŭn msĕ sĭ anŭn thâo phản ánh ñu lah. Phản ánh. Phản ánh một cái thì ñu mă. Ñu mă. Ñu pia lợi dụng về ñu pia anŭn tự do nhân quyền, xâm phạm lợi ích nhà nước ñu lĕ anŭn. Tơlơi anai tơ gleh đeh, anăp Đêga tơ anŭn mơ̆ mâo kơ ôh. Kơnơ̆ng Yuan ñu mơ̆ mâo kơ. Anŭn tơlơi anai sĭ sĭ ñu čih anai Bộ Ngoại giao Mỹ kêu gọi Việt Nam trở nên trả thù các luật sư nhân quyền. Anŭn, đặt câu hỏi của VOA về việc ba luật sư đang định cư, định cư hay định mệnh? Định mệnh, đang định mệnh. Nguyễn Văn Miếng và Đào Kim Lân này, Lân. Đến Mỹ hôm ngày 16 tháng 6 vừa qua. Vừa qua. Anŭn kơ ƀuh mơ̆ tơlơi anai ñu lĕ anŭn phung tlâo čô luật sư anŭn sĭ sĭ čŭp rup anŭn kĕp kơ ñu lĕ. Ñu dah luật sư anai, ñu sĭ sĭ ñu mâo, ñu bảo vệ về nhân quyền. Anŭn sĭ arăng mời ñu, arăng čang mă ñu, sĭ tlâo luật sư anai, sĭ arăng, sĭ sĭ arăng kơjŏng mă hlăm tar tơlơi anai. Anŭn tơ ƀuh Hoa Kỳ anai anŭn theo kơnuk kơna cộng sản ñu lĕ Hoa Kỳ msĕ sĭ Mi, Prăng, phun dô nao trŭn tơ ala čar Việt Nam anŭn ñu čang sĭ sĭ dah mă lŏn ala đôč. Laih anŭn ñu čang msĕ sĭ Yuan ñu pia anŭn đế quốc, phung đế quốc có nghĩa là mă lŏn ala arăng biă. Tại sao arăng blah ngă tơnŏk tơ čar Việt Nam ñu pia anŭn thŭn 1975. Ya arăng đuaĭ nao ƀơi Việt Nam, đuaĭ nao Hoa Kỳ. Anai hĭn kơ ƀuh anŭn ñu mơdah ƀơi YouTube, mơdah anŭn TikTok anŭn, ƀơi arăng trang, mơdah Facebook anŭn. Hàng trăm người xếp hàng ngă hră anŭn ñu pia visa čang nao mă bruă ƀơi Mi dih, mơdah đại định cư dih hă. Tại sao lĕ đất nước Việt Nam ñu pia anŭn Việt Nam ñu brơi mơ̆? Ñu ủng hộ mơ̆ tơlơi anŭn? Ñu ủng hộ kơ ñu dah arăng xếp hàng arăng ngă yơh. Anŭn arăng tơña, sĭ anai tơña, tại sao lĕ Việt Nam lĕ giàu có, Việt Nam lĕ tơlơi mơdrŏng sah anai dih. Tại sao lĕ arăng xếp hàng arăng ngă anŭn visa anŭn čar arăng. Tơlơi anai tơ ƀuh. Yuan pia 100 lần nghe không bằng lần thấy. Anŭn, snăn, ayŏng adơi. Ok. Yuan mĕt wa, ih ƀuh laih kơ abih bang bruă yua dah arăng thâo laih lŏn čar Việt Nam, hlâo dih ñu ƀu kơjăp ôh, sa dua dah thâo đĭ pia rô ih. Mă mơ̆ng hlâo dih, anŭn mơi brơi ih hmư̆ tơlơi pơhiăp, kơ tơlơi đài Hoa Kỳ, kơ tơlơi ruă rui wa anai, kơ thâo kơ ană ƀuôn sang. Việt Nam tôn trọng quyền được xét xử công bằng như đã được đảm bảo theo luật pháp Việt Nam, bao gồm cả việc đảm bảo các luật sư bào chữa các vụ án hình sự có thể hành nghề tư vấn pháp lý một cách hiệu quả mà không sợ bị trả thù, theo email của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ gửi tới VOA ngày 19 tháng 6. Bộ Ngoại giao Mỹ không xác nhận nhưng cũng không bác bỏ việc ba luật sư này tới Mỹ vì cân nhắc về quyền riêng tư. Trước đó, hôm 16 tháng 6, ba luật sư và gia đình đã tới Mỹ an toàn, kết thúc những tháng ngày lẩn trốn do bị công an tỉnh Long An truy tìm, giữa lúc họ bị điều tra với cáo buộc lợi dụng các quyền tự do dân chủ theo Điều 331 Bộ luật hình sự. Luật sư Đào Kim Lân cho VOA biết qua ba luật sư đã tham gia bào chữa trong vụ án Tịnh Thất Bồng Lai, với lý do các luật sư không đến làm việc liên quan tới tin tố giác tội phạm từ Cục An ninh mạng sau khi được mời nhiều lần. Giới hoạt động cho nhân quyền Việt Nam nhận định việc các luật sư nhân quyền Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi các luật sư nhân quyền tại Việt Nam lĕ hiư̆m pă ñu truy bắt abih. Tơm tơlơi bruă mă laih dơ̆ng hăng tơlơi mơgal brơi kơ ană pô bị cáo ñu ăt dŏ ñu ƀă điều tra mơ̆ kiăng kiaŏ tơl tơlơi phiăn kơ ñu pô. Yua anŭn lŏn čar Việt Nam lĕ ñu abih bang ƀiă hăng tơlơi ñu lĕ ƀiă Phạm Thu Hằng Bộ Ngoại giao Việt Nam. Kơ ñu lĕ lŏn čar Việt Nam hmâo hiam klă laih kơ tơlơi phiăn, ngă bruă djơ̆ tơlơi phiăn quốc tế. Laih dơ̆ng Việt Nam lĕ arăng brơi thông tin pơ rơngiao dih ñu lĕ không trong sạch, không minh bạch ñu lĕ. Yua anŭn ñu lĕ bóp méo sự thật kơ thông tin. Yua anŭn ñu lĕ abih bang bruă ta ƀuh ră anai lĕ hiư̆m pă ñu dŏ rŭng kơ tlâo luật sư anai lĕ. Lu mơneč ñu kiăng ngă pơdjai, yua anŭn mơ̆ng tlâo luật sư ñu khŏm đuaĭ mơ̆ng čar lŏn čar Việt Nam, ñu biă nao čar rơngiao. Kơ tlâo luật sư anai mơsĕ si anŭn, vụ Tịnh Thất Bồng Lai. Tịnh Thất Bồng Lai mơsĕ si ñu mơ̆ tơlơi kơ ƀing ñu đaŏ ñu. Arăng tui si anŭn tơlơi Việt Nam hưn dah ñu lĕ pia anŭn tơlơi anai mơsoh, tơlơi mơnê kơi, tơlơi gŏ gă anai dih. Snăn luật sư anai mơsĕ si bào chữa ƀing anŭn. Anŭn mơsĕ si ñu mă krư̆ lĕ ƀing anŭn, anai hĭn ñu čang mă ƀing tlâo luật sư anai lŏ. Mơsĕ si bào chữa lợi dụng ñu pia dân chủ. Snăn ƀuh anai jing ñu mơ̆ kết nối mơ̆ mơsĕ si anŭn dưi kết nối mơ̆n, dưi mơ̆ tơ anai dưi mơ̆n, dưi mơ̆ nao ta tlâo. Ta Đêga ta anai djai ơi, djai ai. Tơlơi anŭn ta ƀuh. Yua anŭn ta ƀuh abih bang bruă kơ tơlơi anai mĕt wa. Ñu ngă bruă anai lĕ ñu hmâo liên kết hăng mơ̆ ñu thâo kơ tơlơi phiăn luật quốc tế. Yua anŭn ñu dưi tơbiă đuaĭ mơ̆ng anih anŭn. Anŭn ñu lĕ hiư̆m pă ñu anŭn kơ ñu čih anai ƀơi mơi răk brơi pơhă Yuan anai. Tuần trước công an Long An ra quyết định truy tìm ba luật sư đã tham gia bào chữa trong vụ án Tịnh Thất Bồng Lai với lý do các luật sư không đến để làm việc. Ƀuh yơh. Yua anŭn yua hơget lĕ luật sư ƀu kiăng nao iâu, ñu iâu lĕ kiăng nao mă bruă. Yua luật sư ñu thâo mă bruă dah kiaŏ tui tơlơi phiăn ñu lĕ jing kơ tơlơi ƀing ƀôn gum lĕ mă bruă anŭn jing ƀu djơ̆ tơlơi phiăn ôh jing. Yua anŭn ƀing anai lĕ hlâo dêh anŭn ñu khŏm tơbiă đuaĭ mơ̆ng anih anŭn kah ñu dưi ngă bruă tơlơi tơpă. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, dah ngă luật sư tŭ ƀôdah ngành nghề anŭn ƀu kiăng ngă hiam kơ dih kơ anai tŭ mơ̆, samơ̆ mŭt mơ̆ng Đảng ñu lĕ khŏm kiaŏ tui tơlơi phiăn Đảng ñu pô. Dah ih mă bruă rơgao mơ̆ng Đảng lĕ jing hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu sơmă, laih dơ̆ng khŏm nao krư̆. Anŭn ta ƀuh. Yua anŭn, brơi anŭn, ih răng tơlơi čun gơyut anai dơ̆ng anai. Ih ruă ruai tơlơi čun gơyut đoạn anai dơ̆ng. Anai kơ lĕ. Ñu čih là liên quan đến ñu lĕ anŭn tin tố giác tội phạm từ các an ninh mạng sau khi đã được mời nhiều lần. Giới hoạt động cho nhân quyền Việt Nam nhận định việc các luật sư nhân quyền rời bỏ Việt Nam sang Mỹ cho thấy việc bào chữa các vụ án an ninh quốc gia liên quan đến tự do tôn giáo, nhân quyền là rất rủi ro và thấp kém trong ngành tư pháp Việt Nam. Sĭ sĭ ñu mơ̆ bảo vệ ôh, arăng, mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Ñu phải bảo đảm, ñu phải, ñu ký lĕ ñu lĕ tự do. Ƀiădah ƀu tự do, snăn mơ̆ tlâo čô anai sĭ sĭ ñu sĭ sĭ vụ án Tịnh Thất Bồng Lai, ñu liên quan sĭ sĭ lĕ anŭn, ñu mă lĕ ƀơ̆ng Tịnh Thất Bồng Lai. Anŭn jing tlâo luật sư bào chữa anai jing ñu liên quan ñu lĕ anŭn lợi dụng nhân quyền. Dân chủ, nhân quyền, dân chủ, nhân quyền anŭn. Snăn ñu tĕ mă phung anai đuaĭ anŭn hlăm čar Mi mơ̆ng tŭm mlan kâo lĕ. Snăn jih jang anai jing Yuan ñu tĭm sĭ sĭ ta lĕ Yuan ñu hŏ. Sĭ sĭ anŭn ñu mơ̆ sự liên kết anai tơdih ñu tui anai đuaĭ nao. Pơ anăk Đêga tơ mơ̆ snăn čang brơi nhấn mạnh anăk Đêga tơ anŭn ră pia anŭn tui si ră pia jih jang bruă tơ kăn phải tố giác phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu yua hăng tơlơi ñu pia anŭn, hlăm ñu bruă ñu mă. Ñu tơjuă ngă sat anăk Đêga tơ lu ƀuh, lu anŏ leh. Mă lŏn ala hmam tơ, anăk Đêga tơ, lŏn kơmô, tơlơi kơmô, truh ñu hrơi anai lŏn ala anăk Đêga tơ mơ̆ lŏn lŏ ôh. Čih yơh. Anŭn anăk Đêga tơ anai đưm đă ră hlâo, thâo đuaĭ nao tơ anai tơ dih lah. Anai hĭn sat si đuaĭ nao dŏ pơ Thái, dŏ pơ Mi, pơ Canada, pơ Phần Lan anai dih. Djăp čar. Jih jang bruă. Ƀiădah Yuan ñu đuaĭ, ñu đuaĭ dŏ ƀơ̆ng huă. Ñu ngă lĕ ñu lăm čar. Anŭn yơh. Ƀiădah anai hĭn msĕ si anŭn arăng tŭ ư mơ̆ tơlơi, ñu pia luật. Hơdră kơnuk kơna cộng sản ngă anai msĕ si drơi ƀuh wĭt lĕ, lĕ wĭt la anai msĕ si biển số dêh anai anŭn ƀuh mơ̆. Ñu pia gắn liền hăng anăn. Anŭn mâo čô đĭ anŭn hlăm ñu pia anŭn, đại biểu anai quốc hội ñu lĕ anŭn. Ta yơh pô yơh, djă hlăm bruă anai, gia hạn, ƀu gia hạn drơi pô. Čang brơi mơnuih anai nao tơ nao tih ñu tốn rất là nhiều tiền, rất là nhiều thời gian. Ñu laĭ snăn. Anai ñu klĕč ñu pia anai klĕč ñu duah ƀơ̆ng đôč. Kơnuk kơna cộng sản. Ñu duah ƀơ̆ng nanao, nanao, kĕl ƀơ̆ng nanao ñu anăk Đêga drơi. Anai kơ pah pai dơ̆ng tơdah ñu lĕ số chính chủ ih. Mâo tŭ ñu hŏ, tui ta anai hŏ, tăm tơ brơi tih ta dŏ Việt Nam ta blơi dêh ih. Blơi dêh ta lui hĭ pơ anŭn. Pơ ta ri pơ Thái anai đa nao pơ Mi, đa nao Canada, đa nao Phần Lan. Pơ kiăng dêh anŭn hiư̆m pă. Kiăng ngă số chính chủ, pơ ta dŏ pơ Mi, dŏ pơ Thái Lan, pơ ta anŭn tui mơ̆ glĕ ngă ră dơ̆ng. Ƀu hlơi blơi dêh anŭn. Anŭn ta ƀu phức tạp anŭn kơ lĕ ñu ngă. Tơlơi anai, Việt Nam ñu pia anŭn lợi dụng kơ tơlơi dêh xe čang brơi mâo prăk đóng thuế anai dih. Pơ čar Mi djŏp čar tơ tar ƀar lŏn ala anai ră pia anŭn dêh ƀu mâo sa čô. Dêh anŭn leh pô đĭ leh anŭn ƀơ̆ng drŏng arăng sĭ pô mkăn, sang pô mkăn. Ƀiădah čang chính chủ, anŭn kơ ƀuh ñu đăng ƀơi YouTube, mơ̆ ta anŭn Facebook anai dih. Anŭn duah ƀơ̆ng sat. Anŭn kơ mơ̆n duah mơnuih sĭ anŭn. Kâo čang klao anai, kâo čang klao dih, tơlơi kơnuk kơna cộng sản ñu. Anŭn anai, anŭn ñu pơphơi ñu lah, pơmưč kơ ñu lah, mưč đảng ñu lah, pô Yuan ñu lên tiếng mãi mơ̆ pô Yuan ñu lah. Anŭn anai anŭn drơi mâo cơ hội kơ drơi. Djŏ jăn drơi ôh. Tơlơi mơčang, tơlơi kơnuk kơna ñu pia anŭn đảng cộng sản anai. Wơ̆t Yuan ñu kơnčang mơ̆ tŭ ư mơ̆. Yua dah ñu pia anŭn, ñu ngă hăng tơlơi anai ngă kơčem kơ ñu pô đôč, ƀơ̆ng kơ ñu pô đôč, drŏng sah kơ ñu đôč. Ƀuh, Yuan pia anŭn đơ phung mă bruă anŭn mơ̆ng chủ tịch xã truh chủ tịch trung ương anŭn. Ñu pia nhà cao cửa rộng. Riêng pia anŭn arăng đăng đĭ msĕ si Võ Văn Thưởng mrâo anai ñu đĭ ngă chủ tịch. Riêng hơbĕ kơ čih ñu anŭn. 300, 500 triệu dih hơbĕ. Sa hrăt, tơlơi mơ̆ ñu băk anŭn 500-600 triệu dih. Ƀuh mơ̆. Tŭm anŭn. Snăn drơi ƀuh. Ñu ƀai quan tham mơ̆ng ƀing ñu. Yua anŭn mơ̆n ƀă, mông anai, bơni abih bang ing tơ ƀuôn sang khăp ing tơ ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun kơ tơlơi phiăn kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, hăng tơlơi lŏm ta kơ tơlơi ñu soh sat, leh kơ ană biă kơ ñu pô, leh lu mơ̆ mă bruă mơ̆ng tơlơi luật sư, leh ăt tơđuaĭ čar rơngiao kăn tui hơdip lŏm mơ̆. Ƀai jai kơ ană ƀuôn sang ta pô ră anai mĕt wa ing ƀuôn sang, yua lŏn ala. Anŭn mơ̆ mơnit mông ayŏng adơi kơmơi ruă ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi brơi kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh pơñen. Thâo klă tơlơi phiăn. Yua thŭn blan anai lĕ kơñăm mă bruă lŏn čar Việt Nam mĕt wa. Anŭn mông anai mơ̆ hŏk mơak ƀing krăp lăng. Bơni ră ƀă anih, bye bye.